News. IFM News. Lokal. Formal nga grogiti AMB Beach Volleyball kareti nga aldaw Pebrero 20 iti Azari ka resorta iti ilit ti Corimawa. Dahito kat pagbibin na lubalan dagiti atleta manipod Primero Distrito kanagmudo inton bigata Pebrero 21. Kabayatan na para iti may kadwa distrito kat maangay inton Pebrero 27 aging gana inton Pebrero 28 iti Playa Tropicala iti ilit ti Corimawa. Kalpasan dayta pag-iinagawan ti kampyonato wenno ti Provincial Championship inton Marso 1 iti matlaeng ilit ti Corimawa. Ti AMB Beach Volleyball kat may sa programa ni Congressman Angelo Marcos Barba agagum na nga itandudo ti skills, sportsmanship kan ti panagkaykay saray ti agtutubo nga atleta manipod dito ti probinsya ti Ilocos Norte. May naig iti raytoy iyaw awis na karay ti mga yatagbuya wenno mang suporta karay ti kalugaranda nga agturong karay ti nadakamat nga venue ti Pagay Ayaman na. May palagip nga iti syudad ti Lawag ti kampyon na iti men's division. Iti napalabas sa torneo sinaruno ti Pasukin na Sarata kan Burgos. Idinto nga iti women's division kat iti ili ti Pasukin tinakayawit ti Corona nga sinaruno ti ili ti Sarata Burgos kan Vintara. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatag, IFM.